Ӏочу пандар баьржа ба ГӀалгӀай мехка а, доазол арахьа а. Пандара фаттана нийса лелаю ер инструмент. Вай къаман культура хала да из боацаш го. Дегаш салоӀабе кхыча мукъамца. Дахчан пандара мерзаш дийна ду гонахьа мел дар. Уйлаш а къамаьл яле, вахара безам совбоал. Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, «Дега оаз» яха программе шо хьожар. Шуца Дударнаькъан Макка а, юха а хьоашалгӀа вийхав гӀалгӀай къаман сийлахь артист, дахчан пандара говзанча Оздой Башир. Башир, марша воагӀалва хьо. Маршал да. Хьа инструмент аз хьона юха дӀалу. Башир, дӀаяхача вай программе Ӏадийцар, хьай цӀагӀара цхьа саг вац аьлар Ӏа, цу хӀаманца цхьаккха тайпара чам болаш. Иштта дарий из? Къонах болча хана дий, цу хана боккха хилар дий, цу магарца тӀехьашка валий саг. Хьалха лелаш болча хана чам болаш хиннаб. ТӀаккха хӀанз цар из кхоллама никъ хьахоржае раьза хургварий хьо царна? Раьза хургвар. МалагӀа гӀо-новкъостал дергдар Ӏа царна цу наькъа тӀа? Ну, сайна ховча, сайна хов дӀахьехаргдар. БӀаьшерашкара вай хьадоагӀаш дола Ӏадаташ лорадеш, уж дӀахо дӀахьош ва аьнна хетий хьона хьайна? Е дахчан пандар сайца хиларца, бераш Ӏомадарца, е болх дукха беза боларца, сайна тӀехьа лорадетта гӀерташ къахьегаш ва-кх со. Бакъахьа да, эггара дикагӀдар да Ӏа дар, Башир. Башир, таханарча дийнахьа фуд или алархочун, пандарчун ха дезаш дола хӀама, фуд цунгара дӀадехар? Доккхаш да или цо бер бола болх ба-кх цар дӀадехар. Царна из дукха беза болча тайпара хьабер да. ТӀаккха укх тӀехьарча хана хӀама хувцаденна да аьнна хетий? Хувцаденна да аьнна хет, хӀана аьлча, къахьегарца хӀанз бераш наха самукъадоалаш хилча хьона, дукха болх, наха самукъадоалаш бале, дӀагӀо ба-кх из болх, аьнна. Хьайна эггара гаргагӀа бола цхьа мукъам баккха вайна хӀанз. Башир, говзанча вола хьона кхыча беса хьахозий Ӏайха локхаш бола дахчан пандар? Из саго еча уйлага хьежжа локх да, цо локхаш да хӀама кхеташ хул-кх. Или цхьадар сакъердаме хилча хьона, мукъамага хьежжа уйла хул-кх сага. Дахчан пандар локхаш хьо ца хилча, малагӀа никъ хоржа хургбар Ӏа? Е болх аз белахь хьона, строительни белхаш деш хиннав со. ТӀаккха кирпишк киллаш бола болх хоза хетар сона. ТӀаккха дахчан пандара Ӏайха бе боларагӀа цӀаккха дехкеваьнна хиннавий хьо? Дехкеваьнна вац цӀаккха. Башир, хӀанз сона чам бар Ӏа эггара хьалха Ӏомабаь мукъамга ладувгӀа. ДагабоагӀий хьона из? Бокъонца дагабоагӀаш хьона, циски идаш, ашараш хьона, хьалха хьона настенный приёмникаш хулар, цу чу хьалекхаш хьона, уж малагӀаш я цун ераш, къоастае хов сона. ТӀаккха Меда Мустапа лийкха иллеш, Жамалдо лийкха иллеш, уж хов сона. Бокъонца хьан лийкха тховжа уж. Цхьа мукъам дагабехьаб сона, со зӀамига волча хана. Из лийкха ашарах. Дахчан пандарца дӀаоал иллеш цӀаккха йовргйоаца гӀалгӀай культура тӀехьале я. Вай къаман юкъе геттара баьржа ба дахчан пандар. ХӀанз а гӀалгӀай илли алархоша лелабу из мукъам локхаш. Оаха юха а кердадоаккх шо хьожаре «Дега оаз» яха мукъам проект. Тха программе дакъа лоацаш ва гӀалгӀай къаман сийлахь артист, дахчан пандара говзанча Оздой Башир. Хьога Далла аргӀанара хаттар да са, Башир. Дукха йолча хана малагӀча музыканташца болх бу Ӏа? Мамилов Назир яхаш ва. Пандар локхаш ва. Цунца цхьана болх бу оаха. Мероприяти хилча хьона номер цхьана оттаеш нийслу оаха. Единственное, из цхьа музыкант ва-кх сона гаргагӀа вар. ТӀаккха мукъамашка эггара лоархӀаме дар фуд хьона? Мишта хила беза хьона хоза хеташ бола мукъам, илли? Хьалхара къаьнара хӀама дий, малагӀа, из дагадохийташ да-кх хӀанз аз дӀалокхаш йола, дукха йола ашараш. Сакъердамера хьона аз локхача, уже кхыйола уйлаш дагайохийт цо, къона хилар дагадохийт цо. ТӀаккха лаьрххӀа из хьадагайохийтар духьа мукъам баьккха хӀама бе? Хьай къонах дагайохийташ. Хьай хьадагайоха дӀалакхар мара иштта, кхы иштта уйлаш локха яхац аз. Хоза хеташ санна, моллагӀа хьадагайоха дӀалакхар мара. Хьай къонах дагайохийташ цхьа мукъам баккха вайна. ТӀаккха малагӀча инструменташца тов дахчан пандар? Пандар ба, Ӏатхьокха пандар ба, фате, духовой инструмент дика хул. ТӀаккха ерригаш цхьана лакхаш йолаш я дахчан пандар? Да. Специалисташ чӀоагӀа кӀезига ба вайцига. КӀезига хиларца хьона гӀулакх леладаьннад вайцига. Цу массарашта юкъера еррига инструменташ вӀашагӀтехача хул хозагӀа мукъам, е къаьстта цхьа ши инструмент вӀашагӀтехача? ВӀашагӀтехар дика хул-кх. ДукхагӀа мел инструмент из? Тайп-тайпара оазаш хилара, дий? Осминаькъан Хьамзата язъяь кӀоарга чулоацам болаш хоза байт я «Даймохк» яхаш. ТӀаккха Меданаькъан Мустафас чӀоагӀа хоза мукъам кхелла. Цо хьахиннад мерача ГӀалгӀайче мехко дезаш тӀаэцаш дола илли «Даймохк дагаухар сона» яхаш. Да, да. ТӀаккха из дахчан пандарца цун мукъам баккха вӀаштӀехьдарий? Да, да. Башир, из деррига дита лоӀам хулий хьа? Дахчан пандар дӀабаьккха безам байна ха йоагӀий? Валлахьи, валлахьи, кӀорда дац. ХӀанз бераш, Ӏомаде бераш хьадоладенна долаш, хӀаьта кӀорда дац. ТӀаккха малагӀа хьехар дергдар Ӏа хьай барсана никъ хержа волчунга? Ну, я, болх хьона дог ца эккхаш, хьаберца, хьабе беза йоах аз. Е болх беча хӀама болаш волча. Ну, е ж болх вайцига бераш хьона, вайцига специалисташ ца хилара хьона, бераш тхона дӀаӀомабе ала ловргдар сона. Специалисташ ца хилар я вай таханарча дийнахьа духьал, я цу наькъа тӀа? Ер Ӏомабе, да, аттагӀа пандар Ӏомабе специалисташ бац вайцига. Пандар локхараш кӀезига ба вайцига чӀоагӀа. Дахчан пандар оазаца хоза самукъадаккха вай, Башир. ТӀехьагӀа, да, цхьа ха-зама яьнначул тӀехьагӀа фу хургда аьнна хет хьона дахчан пандарах? Нах бицбергбий из? ХӀанз со мо ер чам болаш хьаӀомабаьчо битаргба аьнна хетац сона. Геттара безам тӀа баха беза-кх ер битаргбоацаш. ХӀанз айса Ӏомадеш дола бераш хьона ер битаргба аьнна хетац сона. ХӀана аьлча цар мишта Ӏомабу, цар чам мишта ба, царца аз заниматься ду, со де этташ де, гуш да-кх. МалагӀча тамашийна моттигашка лакха хиннаб Ӏа дахчан пандар? Из дукха йолча хана мичахьа веха хьо пандар лакхе? ХьалчагӀ деш метте вехаш нийслу. Ер лакха чам болаш дӀа а ваха хьона, хозача метте лакхаб аз ер. Тамашийна моттиг хиннай, хоза моттигаш хиннай. Тамашийна, хӀа, хоза моттиг. Геттара хьона Се Ӏохайна моттиге хьона, цига ца лохаш хиннаб, мичахьа лохаргба аьнна хеташ хиннав. ТӀаккха малагӀа йола инструмент лакх хул? КӀезига пандар лакх, гитара хул, дӀаволалуча хана гитара Ӏомабе волавалар ва. А кӀезига духовой инструмент хул, разносторонний из инструменташ чам болаш хиннав-кх со массаза. ТӀехьа тӀайоагӀача хана хьай кхоллама наькъа тӀа малагӀа планаш оттае лоӀам ба хьа? Са план хӀанз оттаяь йодаш я. ХӀанз бераш сай царца къахьегаш, болх беш ма дий тхо. Тха кулгалхо ва, тхоца чам болаш, тхоца оаха беш бола болх хоза хетаргва, тха кулгалхо раьза болаш, раьза долаш дӀа-хьа хьабу-кх оаха болх. Башир, хӀанз сона чам бар Ӏа хоза дахчан пандар локхаш мукъамга ладувгӀа. Баркал хилда. Со хьавехара, культура лораяра, дӀа-хьа культура дӀаяхьа Дала низ лолба вайна. Башир, баркал хилда хьона тхоца хьо хиларах. ХӀанз вай программа ерзаеш цхьа хоза мукъам баьккхача бакъахьа хетар сона. Цу тӀа оаха ерзаю тхай программа, мехкахой. Ираз дегаш хьесташ, яхь йолаш, гӀалгӀай къама пайда лургбола тӀехье кхийжа, даха Дала аьттув боаккхалба вай, маьрша дахалда шо.